Ang buru namin Raja Guggo. Songos sa kami hula-hula na pos. Marka si Tohang. Songo ni penahubag kami nakingan. Parbuwe pir. Songo na kono tua pir mapoki bahul-bahul pasalong. Pir mato dimu luju-luju nak pangomongan. Matutu. Asalomak masih dijuang lemak suminabuan. Horos sa muna majalo sok songo yang dohok na mga lian. Matutu sok songo ni manang dihangu bere nami pengantin ate. Mula ate mari Tuhan. Ima molosong siya kami tulang muna hula-hula na poso sinuhon namin Tuhan muna na may bibintu rumah tangga di haroro namin nakaning nung ahwa tao namang buru ima ribok kami songon boras sipit nitod di buwan namin nakaning ani otik sosadia las marohani muna ate amang buru damat jalo yete Gabi rin namin. masongon hata di tua totong dohonon Kamu buat tahu mah Tuhan yang godang murah jangan. jadi buah di hita nasa robongan dok nasa horong hula-hula nabi saluk na dok doang ni na tuan ni hutan ibok kami dos taita teh jadi dok mulai ate madi hamu amang boru nami dihamu amang namalo nami batara guru pabuahon dong saat kami di pogun di alaman ni amang boru nami marga rajo guguk adong doh hata tua nama dokon siajur mula-mula siajur mula topa bedamang magodang mula-mula las padomu ma tu godang sopa tahu duti mamu sayang guru Mau lihat mah dirajai ngai dibuat tamu Tuhan yang godang muna. Hami tutu Roma pergi legu marga Raja Gugu. Lau manobamu. Adam lu hatan itu mah dokon. Dah sudah pudu yang itu sakut jadi pelia. Dah sudah coba rajai ala di papan keleng sorasa dia. Molo tupung raja nami kolon dang pola si pujion. Molo tumpe met dang pola si ataon. Asa dohono maso hatan itu mah dokon. Titi mana tinopa golang-golang pangarauna. Otu sadia pera jadi sopani unami tuat tama manggoki pasu-pasuna. Amang nama lo nami. La Roma ami mana bahulu nami. Mama musik no partusi. Nasa wewain. Iya, tas lomba. Tubuh mata-mata dari kau nonton siang lagu di duka di depan selo dari yang ihu tonton di tempat budi. Iko
Terus Mas Arbe. Wah, dong lo beda sorry. Lanjut. Sabar singko. Ini udah habis. Oke. Horas. Jadi melukting supaya songoni raja nami, na boy ta prabu pahami, delan nami lamano barajai, tunglas marwani rajai. Adong dote itu cuma dokun, titi mana tinopa golang-golang pangarauna. Waktu saya dia raja nami, saya tuat tama namanggoki pasu-pasu. Matutu. Jadi mulai ate do, sa lima kamala te mahita te. Nasa orang ula-ula nami te. Mulai ate do hol nami tu hamu amang boru nami raja guguk. Dinaong rohamu ro marsoba. Idoko kamu nak kaning holat tangan marsoba hapekan las roha nami jala rohamu pasaton ima ringgit situ suara. Jadi asa do hono ma songon hatani tua raja nami asa di pangururan do hutan baho di tarutung do huta panggabian horas mahami ima hasutan marga sarai salut do rombongan semar liba gadda madi hamuna amang boru nami namang alean. Jadi di bagasa sadarion tamado hami madok moleate asa langsung ma talubate taberek partikian ate Gawe raja nami. Ada kodang meta tamado hami madok moleate tu hamu namang boru nami roma hami nuaing dinalaho manabi ima hela do boru nami Gawe raja asa nami. maju mamu tolulak kajolo hurak tuson lai do itu unang pasok pitu tu sih nga jadi buah dos tahita deh, nasa rombongan tamer partikian deh. Jadi diamu nama lau nami batara guru, neng Roma hami, ima dinaung macalo pasu-pasu parsa donga parsari peon sebagai joron itu wani. Ima hela do boru nami. Bacela roho nami, Roma hami Mastu da durium. Baik mamusi Dusino nomor mas pangalan nama hida. Parjolo mabain, si Raja Nebatoni mabain. Rina Parjolo majolo hasil. Padaan di rajana yang batori di paparana soboyo sere di dodo dia kapino pernai di barohao pai de kateka tiki mampakin pesta panai tu
Dari songonido mang boru Raja Guguk. Gawe tulang. Di bagas partikeno, di bagas sadarion. Di nauma jalo pasu-pasu pardongas saripeon. Ima hela do boru nami. Ima di las rohanami pasatos sabi-sabi nauli sabi-sabi naringgan. Molo songoni penaboy di pasat tami. Las marohamu na temang boru ate. Gawe Raja Namo Nami. masongon hata di tua na madokon. Asa si tirti masih gopa golang-golang mapapangarahuna. Otik so sadia be. Naboy di pasat tami di bagas partikenon. Amat tade bata mamanggohi pasu-pasuna. Jadi songoni mamang boru. Pasal berarti kalau tuamu. Jadi mau latih mandi kamu saluhuna. Hula-hula nami dok rombongan. Nakaning rohamu mana bini kami perkelengmu barga Raja Gugu. Nilai kamu dok tong tutu. Di pasat tamu dok coba persibadak nih parumen nami. Las rohan nami. Asa do orang masuk natan itu mendokon. Bagok do nama Ralto. Dolo do yang gomer do biar. Orang semua perkeleng nama calo. Marlibakan nama di hula-hula nama. Matutu. Pasat tamu Raja itu pertikeno. Jadi ada orang sotabuhui. Buah di boru nami. Adong dobe. Adong. Oh, Mbak Siarga ngayon ba ko mo si Mana Madarna? Alay tabake. Stay Boti ade. Bototiki. Iya. Lanjut Jalo, dong jalo, Bang. jalo, jalo, Oke jalo. lah kalau begitu. Jalo taruhon. Olo, ido pasti ido. Jalo. Tejus ina, Si Tejus. Tejus, Tejus. Ah, Oh. Ay, nama nami. Jalo Iya, persotik. harga doang. Marjoget ya. Ay, tortar. Oke, ke Marjoget. Iya, jalan pergi bu, harga doang. Asal. Iya. Bando pertama lihat nona langsung suka. Nona sakting setuju abis buang buka. Temanku tunjuk tiap hari sampai main tenang pipi ingat nona manis lain nona setuju Stella cuek aduhan. Kalau nona suka jam buang buka. Jam Stella cuek nanti malu hilang. Kan bilang saja campur ampura. Abang sudah terima aset hari nona bicara. Tangan di atas. Setuju, Stella cuek baru malu. Aduh deh ini kok juga abang yang rayu. Setuju, Stella cuek baru malu. Aduh deh ini kok juga abang Mulai yang darbu. rayu. Mari Bando. Wadi. Baru aja. Iya. Kalau nona suka jam buang buka, jam setelah cuek hati malu hidora. Kan bilang saja jam pura-pura, abang sudah terima aset hari nona bicara. Setuju, Stella cuek baru malu. Aduh deh ini kok juga abang yang rayu. Setuju, Stella cuek baru malu. Aduh abang ini kok juga abang yang rayu. Iya. Sadanai jalo, sadanai. Dang doa, tapi ada partikian ni tuna ni huta. Buah Raja Nami. Sesuai bakateon. Jam 2 tepat marsi panganok kita. Jadi buah. Ale waktu 2 jam. Sadanay. Bang Ido Siapa kami na masih tuwa tahu, ni eh? huta. Lama na sa lubong na ipe. Ate, Olo, natutuwa ni huta. O Ido. Olo, nama kulo sih mana pos surata. Talan Jadi tutu buah no. muna. Akabon namin. Olo. Taruh. Ido. Ada sa lubong. Satu anak. Sabi Satu masa na anak. tujuan ni Huto na makatay. Kita na marulaw nulas ni Rohado. Siya ni ano tiki na mangulo si Boro tayo paso. Gabi. Marga jangan nomusi di si. Hobartu si. Una sa pemarsay sa luna ka na taotang. Ngayon tolu. Ido. Ima sa kuda. Jadi buah dos lah kita te. Dia mu baru namin te. Ano pe mu seta sa te. Ido.
Oke. Jadi di Amuna, hula-hula namin nasa ludo rombongan na tuwa di hutan nagsarikat. Wah, tawa buhui ma. Gabi maraja bu Nakita bona asuton. Jadi do, di Amuna batar guru nami, amang namalo nami. Asa tua matu si manido, nako matu manatapan, bedamang mas diyo, las padomu matu hasahatan. Wasatay matuna dua-dua di hutan. Jadi songonima di amu amang boru nami. Jadi songonima dihita kamurun ni asuton. Asa baik Tikar kamu lagi tabajo di hari. sarung udulan nek kaulah ta. Tikar dua, ibat tikar so, tikar. Olo. Bagola kamu kabariwan. Iro. Asa boy kaulah ton. Boy hudul. Songonima di raja di Parobas. Ketua, konse masani ketua. Perjolosan joloni asuton. Ide kursi nak. Iro, pabolak. Baik kamu satu ujung, baik kamu satu ujung. Asal siasan naiso. Iro. Bamasuk sana tikari. Kedua nak tikari so. Tikar namun apa so nami? Napa so nami? Tikar sana iso. Saranai tikar di son. Dangan dong betikar iwe. Dihita nomor dong asahuta. Bola nama. Naposo nami tikar nasu cal. Dangan dong betikar tajabui. Tikar sana saboy hudul kaula-ula to saluhuna. Tikar tajabui. Tikar hasudor, buto jo tikar mo nejo. Buajo lai utapya. Oh, lagi mabuat dobe. Di jamu na ibari bakar ibain. Nga nganyo be ngarong be. Ngabe. Jadi paisa mang naposo. Usoma mang son. Ido, pa mamang buat. Usoma buat, pa ulak mamang. Jadi songoni ma di amu hula-hula nami saragi. Asa marsia do bak kita. Raja nami. Suang songoni ma nang hula-hula nami opus sungguh doho tapunan. Tulang nami opus sungguh. Bona tulang nami opus sungguh. Bona niari nami siat turi do tapu bolon. Tulang rorobo nami siat turi. Tulang mangiu nami silaba siaping. Hula Bon nami seturi. Hula-hula na maramarangi siya. Bu permisi. Hula-hula na poso. Asbor panas bu, meleleh nanti. Si Mamora. Oke. Di siamun nami mahamur raja nami raja balon. Turu-turu si Saluhuna panganon. orang i hula-hula nami. Sanai. Turu-turu si panganon. Dihita na mardonga tubu. Hasuhutom balon. Asa isomma hita warna tapat di poguni alamanon. Saluhun na hita na mardonga tubu. Berdalam maidan. Jadi soni donang dihita bola hasuton, peparan yo puta si Raja Debaton, manang siya bona hasuton Dihita na saragi. mardonga tubu. Sumbayak asi somay tamar na Marga tabak. Raja Guguk. Adopat dohot Asi Raja somay Diamang tamar na marga tabak. Raja Guguk. Songoni dohot dihita. Peparan yo puta si Raja Debaton na idapot tamin adong dihuton. Asay somay hita, Bapa Dinalao marsi panganon dohot Raja Diamang Boruta marga Raja Guguk. Isomay tamar na tabak. Naksongoni dohot hula-hula nami. Rajai hula-hula nami marga Padyangan. Tulang nami purba. Jadi Bona songoni- tulang nami Malau. Bona niari nami purba. Naksongoni dohot Dihita hula-hula na na marga tubu marga Raja marhamaragi. Guguk. Si Regar, purba, manulang, dohot si Hotang. Naksongoni dohot hula-hula na poso. Si Tohang.
Songoni mari amo hormati hula-hula nami Na saluhuna. tua-tua ni hutan nami. Hula-hula nami Dia ang buat pusong kami sa tapunan. sitang tolu. Asay somahita raja nami maratapak. Tulang nami ang pusunggu. Ay do, Ora hurak tulang kujolo, nami ang kujolo ita. pusunggu. Bapak udah hurak kujolo.